Pindang, Bos, hari ini, Bos. Masam pedes. Brengkes pepes tempoyak berapa kilo? 3 kilo 2 mato. Mantap. Nah. Oh, masih hidup. Oh. Masih hidup, masih hidup. Ini Lumajang, ini hilang sama tuan. Sama kalau setengah 2 kilo. Setengah 2 kilo, ya, terus. Lumajang. Oh, nasi goreng hilang. Hilang. Mana Kak Junaidi? Sini hilang Kak Junaidi. Dia hidup, Kak. 27. Oh, itu pakai ragu, saudara. Dua on ada. Sampai, bro, 22. Iya. 22. Nah, itu paling, ayo, tangguh ingat. Pakai ragu, pakai ragu, dak muat itu. Ini ragu biru ni. Jadi kau juga. Bak pucuk ini, pucuk tulip. Ya, pucuk tulip. Ini cek kanti dia ni. Ini kanti. Ya. Oh, dia neman jual lah. Ya. Cuma nak ninggal ke tali gak ni. Hanya ni yang tali kamu. Kalau tinggal, dak yang kering. 9, 8, 89, 87, 87. 89. 87 jadi ya, dak? Nah, 87 ah, ini. Hidup. Nah, akor, akor, nah. Akor, nah, hidup, nah. Bih, maju, maju, maju. Mantap, nah, pindang brengkes, pepes tempoyak hari ini. Deh, kali. Nah, deh, kali. Pindang tempoyak cocok. Hidup bareng. Mana